Mana na na na. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Girare a destra. Girare a sinistra. A 200 metri ancora a sinistra. A 100 metri accosta. Accosta. Spegnere motori. Spegnere motori. Scendere dall'auto. Scendere dall'auto. Ma perché 'o tom tom m'ha fatto scennere 'a 'int' 'a macchina? Perché è n'ora e mezza che parlo e n'è 'ngarrato na via. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Amo, amo, nuje na pezzella ce 'amma 'a fa tutto 'o burdello, viene sempre tutta scummigliata, viene. Ammore mio, 'A rrobba bella se fa Sì, verè. ma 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 pe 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 me però, eh, ragazzi. Signori, buonasera, 2 euro. Ma perché? Come perché? 'O parcheggio. Eh, vabbè, mo c'amma fa 'a pizza, poi usciamo e ti damo i 2 euro. E mo aspetto a te, e poi Ma perché? Ma me ne vaco pure. E 'a mano di cazzo 'a guardà. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Entri la corte. Ma chist' è curt! zitto. Allora, buongiorno. Buongiorno. Seduti. Dunque, lei è la signora Pace Antonella? No, io mi chiamo Guerra. Vabbè, vuole mettere la pace, signora, avete pazienza. Già ne siamo male. Lei ha qualcosa da dire in sua difesa? Io parlo solo in presenza del mio avvocato. E chi è l'avvocato vostro? Can. Signora Guerra. Questa è la vostra assistita? Sì, sì. Ah, avete qualcosa da dire in sua difesa? Io parlo solo in presenza del mio compenso. E chi cazzo parla qua? Su! Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Uè uè, chiamma a chisto io, ca 'o cuntratto 'o voglio subito, immediatamente. Chiama, come? Nun voglio aspettà Ho niente. capito, dammi 'o tiempo che 'o chiamo. Antonio! Antonio! Anto! Fere! Senti una cosa, tu con quattro asse, che ti sei uguale? Uraga! Ah, esci che l'hanno perso, esci! Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Oh, Antonio! Uè, voglio vabbè. Come stai? Ma vai, solo solo, ma con Dio sta meglio. Non posso dire, ma voi ero state venendo. Ma mi sta alla casa dei suoi, cercavo. Perché sono ancora vivo? E Anto? Ma gente per dire. Ah, io avevo detto con una creatura, era quella piccerella. Ah, sì, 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 sì. E la prima, eh? No, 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 no. La seconda? No, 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 no. La terza? La retromarcia. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Buongiorno. Buonasera. Buonanotte. Ma che è? Ma che è così? Buonanotte. Perché? Scusate. Siamo alla terza media notturna. Ah già, avevo dimenticato. giusto. Dunque, appello. Gennaro spirituale. Ah, sì. Bu Beatrice. Non c'è. Non Stai c'è. zitto. Scrivi, scrivi. Broccoletta e patate. Ah, pre Salvatore. Pipa. Capoccia Antonio. Presente. Guerra Antonella. Presente. Vabbè. Dunque, oggi l'argomentazione, parliamo delle 4 stagioni. Chi vuole essere interrogato? Io. Una Stai volta. sempre in mezzo, mamma. Allora, dunque, parli tu? Parli. Sentiamo i sentimenti. Allora, mia mamma, no, quando si cucina a casa, Quando ne cena, dice mio padre tengo fame, ci aspetta, mo chiamo Adò. Adò, mi fa una cortesia, uscendo mi da basso, mi fai la quattro stagioni. Sta pizza in faccia. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Buongiorno. Buongiorno, mi dica. Buongiorno, niente, mi dica, con questa crisi gira che si può chiedere in banca? Vorrei un fifi fido. Beh, ha ragione questo. Ha detto qualche Ave Maria. Collega, siccome mi sono finiti i fido, non è che ne hai uno? Mo vedo. Scusate, ma Fortunato è l'ultimo io. Ecco. Ma e che si capisce? E chi sta è fido? Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Biglietti? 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 Prego signora. A posto? Sì. Biglietti? Lo sapevo, sempre i soldi napoletani. Questo è vecchio. Ma perché un umano è nuovo. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Chiedo scusa, un invo, informazione. Via Bebe, via Bebe, via Bebe, via Bebe, via Bebe. Bebe chi? Benedetto Croce. Ma dai sempre ritto là. Grazie. Amo, chi sta cagando? Scusate signore, ma voi siete cagati? Ma perché non si vede, non si vede. Beh, non c'è da scuola di cagare. Ma è bello, è arrivato fresco fresco, perché io così non cagato buono. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Buongiorno dottoressa. Buongiorno. Vede dottoressa, c'è un problema familiare. Mi dica, è successo La mia qualcosa? metà. Per 10 anni siamo andati d'amore e d'accordo, buon dialogo e soprattutto sessualmente. Invece adesso le cose non vanno bene. Ah, ma io se non vedo lei non posso esprimermi. La vuole vedere? Certo. Sta in sala, la chiamo? Amore! E mo ho capito tutto cosa. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Amore, è inutile che mi fai la faccia gialla. E com'è? Ti ho detto, quando andiamo a caccia, tu dici in bocca al lupo, non buona caccia. Beh, E perché non è la stessa No, cosa? non ha acchiappato un passariello, va buono. Ah, È colpa tua. colpa di Non sai cacciare. Caccia, caccia. No. Sarà appiccicata, è giù da caccia, è giù. La caccia. Come al Vieni solito. che nei miei che talmente che va buona caccia, vieni che da casa mi caccia, che viene direttamente a casa a pere, da uscire. La mia signora, non so dove che deve dire in bocca al lupo, ha detto buona caccia, mi ha fatto mettere e quaglie. Non si riesce. Non è la Mi stessa è passata una quaglia proprio così al naso, lui che ha detto quasi, oh scè, non mi spara, no. Io aiutare sto, bum bum, bum, a cogliere di coscia, conci, conci. Poi, o cano mi, peggio ancora. Ha detto, babba piglia, babba piglia, babba piglia, babba piglia, babba piglia, babba piglia. Che ha pigliato? Ha pigliato solo, invece pigliava la quaglia. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Manca per su pullman, signore, niente, stiamo a un'ora e mezza. Ma quando arriva? Signore, quando mi ci avete quello? Parecchi. Di 7500. 7500? Oh, guarda che state io. E cane, eh. Scusate, oggi lo porto. Ah, e già, già. Scusate, oggi lo porto. E va va. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Marò, ma che sta Oggi, ui, succedendo? oh, oh. La coppa, oh, dopo, Ma sta folla. dopo bar, mannaggia la miseria, mannaggia. Non, mentre facevano una festa di compleanno al settimo piano, e un bicchiere troppo, una spinta troppo, sai, uno in tutto, tutto, butta me, butta te, è caduto stera, o coppo, o settimo piano a bacio. E arrivò a fornire in cuore con la carrozzina, con un bimbo in teoria. Mamma mia. Io guaglione. Oh, non si è fatto niente, per fortuna, perché era musica leggera. Ma vattene. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Guarda qua. Guarda qua, va. E di me questo giornale non dice più una notizia rosa. No. Tutte nere, tutte scure. E guarda qua, e guarda qua. Guarda. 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 È presidente dello sport. Io ormai non, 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 niente più ormai. Ma 3500 amici. Ma- 3500 amici. tieni tu. Ma qui sopra, dopo Facebook. Qua, la virtuale. Ah, ma che se nel reale, nella vita reale non ci sta uno, se tu è una mosca bianca, proprio per scagnata, va. Dopo a 3500 qualcuno esce, no? Poi ci stanno. Guarda che amico, guarda che ammazza. Non si dice che ammazza, non si Vi dice. piace? E se venite a casa, marito mi vuol fare tale e quale. Ah sì? E allora piace solo a io, sì. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. 18, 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 18. 18, 18, 18, 18, 18, 18, 18. Ma perché dice sempre 18, 18, La 18? capo sarà buona. 18, 18, 18, 18, 18. Ma perché siamo su 18, 18, 18? Oh, ridi, chi sei nato che non si fa cazzo, su. 19, 19, 19, 19, ebbi. 19, ebbi. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Buonasera professore. Ma a me, dai, già ci il primo buongiorno. Allora, buongiorno. Buonasera. Buonanotte. Basta che non ce la più. E oggi fammi vedere quando ne si venuti, sempre stesso. Allora faccio, a questi qua non li nomino. Guerra Andoni, sei tu. Capozzi Guerra, sei tu. A posto. Il professore non sta buono stasera. Dunque, oggi parliamo delle distanze. Le distanze, diciamo, va, che ne so, tra Napoli, l'America, il Sole, la Terra. Ecco, parliamo della Cina e la Luna. Secondo voi chi sta più lontano? La Luna o la Cina? Io. Chi cazzo da parlare? Già parlato prima. E parla tu, vai, dici, dici. Va. Fermi, dici, dici, dici. La Luna. Perché tu hai sull'occhio a Luna la vita, la Cina, la tua vita, la Cina. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Uè, era da modo tu. Eh no, eh no, eh no, io posso con lei dire, è nata volta tu. Io, scusa, Se avete a pigliare un caffè, ci vogliamo a pigliare un caffè. Amo, mo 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 mo, camma posate. La cioccolata. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. beh, quando mi è antipatico chillu parcheggiatore, speriamo ca fra n'uocchio vede vede se ci sta, vede, vede. Là nun ce sta. Là nun ce sta. E basta, e che ogni tanto ram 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 ram. Uè uè. Uè uè. So' 5 euro. Ma voi voi che è che vado a cagare? Ah, chi voi? Sempre 5 Ma euro. perché scusa 5 euro? Ma già guarda, ma. E fa una cosa, a ora là, una ora là, guarda qua. Guarda qua. Sto guardando. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Signore? Signore? Allora. E chi sta su? Signore? Signore? Mi scusi, sa allora? Sono le 3:30. E chi si va fatto questo? Ui, ma che ha fatto? Hai visto? Ma perché? Buon uomo? Signore? Scusatemi, ma esattamente che ora è? Le 3:30 e 10 secondi. Ma guardami una curiosità. Ma com'è? Voi toccate il pallo dello ciuccio e dicete l'ora esatta? No, io non è che tocchi le palle di ciuccio. Io, io sposto il palo. È per l'orario. Mana mana. Mana mana.